Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gördüğünüz son zamanlarda yine viral olan bu yazın trendlerinden böyle papatya, minik papatyalarla yaptığım çiçeklerle halhal yapımını anlatacağım. Dilerseniz bileklik olarak, dilerseniz halhal olarak, dilerseniz kolye olarak da bunu hazırlayıp kullanabileceğiniz yine yazın çok şık, yaza uygun bir aksesuar. Hemen yapımına başlayacağım. Şöyle ben bir tarafına ahşap boncuk elimde olan ama siz küçük minik ahşap boncuklar takarak daha güzel bir hava katabilirsiniz. Tek tarafına bağlamadım. Sadece zinciri ucuna e, bir düğüm atarak hazırladım. Hemen arkaya alıyorum ve gördüğünüz gibi ben iplerimi yine ayarladım. Her renk ipimi şöyle kenara alacağım. Yine koton iplerle çalışacağım. Alize Diva ile de çalışabilirsiniz. Farklı iplerle de. Yani bu örgü, bileklik ya da halhal kullanımına uygun tüm iplerle bu modeli çalışabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle arkaya koyup hemen başlamak istiyorum. Öncelikle minik çiçeklerimizin yapımıyla başlayacağız. Ne yapıyoruz? Şöyle herhangi bir rengimi alıyorum ben. Zaten bir tanesini yaptıktan sonra diğerlerini de hızlıca birlikte ekran arkasında yapacağız. Şöyle sihirli bir halka oluşturuyorum. Tığımı da söylemek istiyorum. 1,75 milim bir çok kalın olmayan bir tığla öreceğim. Çünkü çiçeklerimiz oldukça minik yaparsak daha güzel bir görüntü elde edeceğiz. Tekrar göstermek istiyorum. İpi doluyorum. Bir, iki zincir çektim. Bu sihirli halka içerisine ikili trabzan yaptım. Bir tane ikinciyi yapıyorum. 2 zincir tekrar çekip aynı boşluğa kaydırma ilmeğiyle sabitledim. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Bakın bu şekilde minik minik yaprakları olacak. Tığımız ince olursa örgümüz daha küçük olacaktır. Bir de gevşek tutmayalım. Elimiz bu örgüde gayet sık olsun. 2 zincir çektim. Ne kadar sık olursa o kadar küçük olacaktır bu çiçeklerimiz. 2 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya tekrar 2 tane ikili trabzan, tekrar 2 zincir çektim ve kaydırma ilmeği ile kapattım. 1 2 zincir çektim. Aynı yuvaya tekrar 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir çekip kaydırma ilmeği ile kapattım. Bu şekilde 5 tane yaprağımız olacak. Çiçeğimizi oluşturmak için. Sonrasında ortasına minik bir tomurcuk. 1 2 zincir çektim ve kapattım. Bir zincir çekiyorum. İpimi kestim ve sıkılaştıralım. Hemen arkadaki bu sihirli halka ucundaki bu ipi sıkılaştırıyoruz ve orta boşluğu küçültüyoruz. Sonrasında burada hem kestiğimiz ipi hem de sihirli halkadan kalan, geriye kalan fazla olan ipimizle düğüm atıyoruz. 2 sefer şöyle ikisini birlikte şu yaprağın yine arka tarafından, tığım ince olduğu için batmaları daha kolay oluyor. Şöyle herhangi bir yerine iki ipimi birden geçiriyorum. Düğüm attığım iplerimi burada keselim. Garanti olsun. Şöyle minik bir çiçek hazırladık. Hemen bunun ortasına bir tane tomurcuk yapacağız. Tomurcuğu dilerseniz yine aynı renkleri kullanarak farklı farklı birbirlerine zıt renklerle yapabilirsiniz. Ben hepsini şöyle açık ekru iple yaptım. Şöyle düğüm atıyorum. Tomurcuklarımızı yapmak için bir tane düğüm attım.
Düğümün bir tanesinde şöyle hafif bu taraftan yanından bir tane daha atıyoruz. Yani düğüm atarak oluşturuyoruz. Üst üste şöyle gördüğünüz gibi 3 tane düğüm attım. Gerekirse 4 tane de atabilirsiniz. Hemen şöyle düz tarafından iplerimi aşağıya alacağım. Bakın ortasındaki tomurcuğumuzu oluşturduk. Bu düğüm olan kısım çiçeğimizin tam orta kısmında kalıyor. Dediğim gibi ortayı küçültün bayağı çiçekleri yaptıktan sonra bir de düğümü ben 3 tane attım ama oldu da hani iç kısmından çiçeğin ortasından e, küçük kaldığı zaman da 4 tane de yapabilirsiniz düğüm olan yeri. Bakın bu şekilde çiçeklerimizi hazırlıyoruz. Hemen sıkıca 2 düğüm attıktan sonra ipimi kesiyorum burada. Sağlam oluyor. Zaten koton ip olduğu için hani naylon ipler biraz daha düğüm attığınızda da kayıp açılabiliyor. Kaygan olduğu için ama bunda bir sıkıntı olmuyor. Çakmak yardımıyla da şu uçlarını hafif toparlayabilirsiniz yakarak. Bu şekilde toplamda ben kırmızıyla da bir tane hazırlamıştım. Toplamda 5 tane çiçeğimiz olacak. Ama dilerseniz dediğim gibi kenarlarında zincir bağlamak için hal hal olarak yani bilekten isterseniz kol bileğinden zincir yapıyoruz. Ama siz bu zincirlerin kısa tutarak da papatyaları yani çiçekleri fazla olsun istiyorsanız daha fazla yapabilirsiniz. 6 çiçekle 7 çiçekle yine büyüklüğünü siz ayarlayabilirsiniz. Ya da daha küçük çocuklar için de bileğe bileklik olarak yapacaksanız da 4 tane çiçekle de yapabilirsiniz. 3 tane ile de yapabilirsiniz. Tamamen yapacağınız kişiye göre ölçüsü değişebilir bunun. Şimdi bu şekilde yaptığımız, öğrendiğimiz şekilde 5 tane çiçek ben renk renk hazırlayacağım. Yine bakın yeşil ve kırmızıyı hazırladım. Sarı, pembe, mavi ile de yapıp tekrar beyaz kısmını birleştirme aşamasına geçeceğiz. Çiçeklerimizi birbirine ekleyeceğiz. Hemen hazırlayıp devam edelim. Evet arkadaşlar, bütün çiçeklerimi hazırladım ben. Şimdi halhalımızın birleştirme kısmına geçiyoruz. Ekru bir ip kullandım, ekru rengi. Şöyle açık beyaza yakın. Öncelikle bir düğüm atıyorum ipime. Ve sırasıyla fark etmez hangi rengi, ben kırmızıdan başladım. Kırmızıyla yine başlamak istiyorum. Ters tarafını çeviriyorum. Çiçeğimizin herhangi bir dalının şu kanadından takıyorum. İlk çektiğimiz yani ortada olan ikinci trabzanın şu ikincisi ilkine ters tarafından şöyle birleştirdim. 1 2 3 zincir çekiyorum. Hemen karşıdaki yine bakın burada 2 zincir değil, ilk trabzan değil, ikinci trabzanın yine beline bu şekilde ince bir tığ olursa daha rahat olacaktır. Benim tığım gayet ideal. Bu numarada kullanırsanız yani altta kalacak bu iplerimiz, üstte görünmeyecek. 1 2 3 4 5 6 7. Şimdi 7 zincir çektim. Sıradaki rengimi alıyorum. Yine aynı şekilde ters tarafını çevirdim. Bu taraftaki hemen yaprağın trabzanın dibine arkasına sabitliyorum. 3 zincir çekiyorum. Tekrar arada bir yaprak bırakıp diğer yaprağın şu dip kısmından sabitledim. 1 2 3 4 5 6 7 zincir çektim. Bu şekilde sırasıyla
dizeceğiz çiçeklerimizi. Hemen sarı rengimi alıyorum. Çok basit. Herhangi bir yaprağından yine bakın ilk trabzan şu bel kısmından, tam beline de girmiyorum yani trabzanın iç kısmına giriyorum. 1 2 3 zincir çektim. Bir yaprak atlayıp hemen diğer yaprağında hemen ilk trabzanına. Bakın ilk trabzan. Hemen oraya da sabitledim. 1 2 3 4 5 6 7 zincir çektim. Sıradaki pembe rengimizi alıyoruz. Dediğim gibi siz farklı dilediğiniz renklerde tek renk de yapabilirsiniz. Sadece ben ilk yaptığım çiçeklerin renk sırasına göre gidiyorum. Hemen burada da yaprağı sabitledim. 1 2 3 zincir çekiyorum. Bir yaprak, bakın bu yaprağı sabitlediğim ilk yer. Bu ortadaki yaprağı atlayıp diğerinin yine ikinci trabzan, yani iki zincirden sonraki ilk trabzanın tam dip kısmına sabitledim. 1 2 3 4 5 6 7 zincir çektim. Son rengimi burada alıyorum. Yine aynı ters tarafını çevirip ikinci trabzanımızın belinden sabitledim. 1 2 3 zincir çektim. Bir yaprak atladım. Diğer yaprağı da aynı şekilde sabitliyorum. 1 2 zincir çekiyoruz şimdi arkadaşlar. Çiçeklerimiz tamamlandı. Bakın bunu boydan boya bu şekilde ekledik. Bu taraftan gördüğünüz gibi. Şimdi 2 zincir çektim. Şu ortayı bulacağım. Tam şu orta yaprağı oraya bağcık kısmına denk getireceğim. 2 zincirle buraya geçiş yapalım. Tam böyle dip kısımlarından olursa bu beyaz rengimiz daha böyle çiçeklerin alt kısmında gizli kalır. Üste gözükmez. Hemen 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 zincir çektim. Daha dediğim gibi ahşap boncuk takacaksanız küçük boncuklardan 35'e de çıkarabilirsiniz bunu. 30 40'a da, ben 35'te tamamlayacağım. 32 33 34 35. Burada ipimi kesiyorum. Bu taraftaki bağcığımızı yaptık. İpimi kesiyorum. Bir tane düğüm attıktan sonra keseceğim. Daha garanti olsun. Şöyle uç kısmından dediğim gibi ahşap boncuk geçirerek bunu yaparsanız, bakın tam ucuna denk getirdim ve böyle sıkıca iyice bir sıkın, sonra da bunu kesin, hiç sıkıntı olmuyor. Bakın burada belirginleşti. İlk bağcığımız tam çiçeğimizin düz takip edecek. Bakın tam bu uç kısmında olacak. Şimdi hemen ne yapıyoruz? Buradan tekrar başlayacağız ve sonrasında bu taraflardan yine aynı zincirlerimizi devam ettirerek yukarıya çıkıp bağcığımızı yapıp tamamlayacağız. Halhalımızı ya da bilekliğimizi. Şöyle yine bir düğüm attım. Hemen bakın şurada ilk kısmı şöyle iplerimizi temizleyeceğiz. Sonrasında 2 3 zincir çekelim. Eğer gerek olmazsa buralarda 2 zincir de çekebilirsiniz. Çok yaklaştırmadan. Burada da şu hemen yanındaki yaprağın trabzan dibine sabitleyelim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir yine çekiyoruz ve bakın çevirdik. Yine aynı şekilde 1, 2, 3 zincir çektim. Sıkı çekelim zincirlerimizi. Sıradaki yaprağımızın ilk sırada atlayarak yapmıştık ama artık burada 2 yaprak kaldı. Bakın zaten onu ayarladığınızda zaten belli olacaktır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi bunu da hemen yapıyoruz. Burası şöyle bir görüntümüz olacak arkadaşlar. Yani dediğim gibi battığınız yerler zaten belli. Arkada tersten de bu şekilde görünmesi gerekiyor. Düz. 3 tane zincir çektim. Örnek veriyorum. Yani şöyle buraya batarsak birleşik görünecektir alttan. O yüzden de biz mesafesini biraz aralık olacak. Yani düz taraftan zincirimizin kordonumuzun nasıl görünmesi gerektiğini zaten biliyoruz. Ona göre de o mesafeyi altta eklerken ayarlıyoruz. Şöyle birleştiriyorum. Bakın 1, 2. Bu kadar bir mesafesi olması gerekir ki şu şekilde aralık olsun boşlukları. 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Tekrar çeviriyorum. Evet. Çevirdim. Hemen yani amaç burada ipimizin görünmemesi, üst tarafta beyaz ipimizin bu kordon olan kısımlarında alt tarafta kalması. Bakın yine mesafemiz aynı. Şu iki arada şöyle bir mesafe olması gerekiyor. Her bir zincir çektiğimizde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Sonuncusunu yine yapacağız. Yine tekrar bu kısma geldik. Bir, iki, üç zincir çektim. Yine aynı şekilde mesafeyi, pardon çok özür dilerim, kameraya denk geliyor. Mesafeyi koruyarak evet tamamladık. Şimdi bir zincir çekiyorum. Yine sadece şu ortayı bulmak için, çekmeden de eğer yakınsanız orta kısma bunu çekmeden de yapabilirsiniz. Şimdi buradan yine 35 zincirimi çekerek 35 zincir çekiyorum ve ipimi burada kesiyorum. Yine bir düğüm atıp tam şu uç kısmına denk getirdikten sonra şöyle sıkıca sağlam bir şekilde sıkıyoruz. Kesinlikle hiçbir sıkıntı olmaz. Bu iplerimizi de hemen yine arkalardan temizleyerek gelelim. Bakın çok şık, çok tatlı bir halhal oldu. İsterseniz bileklik. Tam böyle yazın plajlarda rengarenk böyle yazlık efil efil elbiseler altından
Çok güzel görünecek. Tam yazı böyle hatırlatacak, yazı anımsatan, yaza uygun bir halhal yapımı oldu. Hemen iplerimi temizleyip video kapanışını yapalım. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Evet, buradaki pıtırcığım bakın ortası birazcık geniş olduğu için pıtırcığım düşmüş. O yüzden neymiş, çok sıkı yapmak lazım. Yani çiçeklerimizi ördükten sonra ortasını iyice sıktıralım ki mesafe olmasın. Buradaki pıtırcıklarımız daha sağlam dursun. Bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abonelik ücretsiz, abone olarak yorum ve beğeni yaparak destek olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Onu da yine unutmadan söyleyeyim. Bunun üzerine ben ütü yaptım. Gayet yüksek ısıyla ütü basarsanız çok daha güzel böyle düzgün bir görüntüsü olacaktır. Ütü yapmayı da unutmayalım. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.